Zamykam oczy. Siedzę nad błękitną wodą. Płaczące wierzby wokół rozchowory wiodą. Cała ziemia wyciąga ramiona ku wiośnie. Tak mi jest dobrze i tak radośnie. Zamykam oczy. Idę drogą polną. Do nóg mych fale zboża podpływają wolno i przynoszą mi maków czerwone kielichy, na które patrzę z rozczuleniem cichym. Zamykam oczy. W sadzie przekwitają drzewa. Białoróżowe płatki, psotnik wiatr rozwiewa. Po ogrodzie roznosi delikatne wonie i nasyca mi nimi szyję, włosy, skronie. Nie! Ostry krzyk. Otwieram powieki. Obraz widzeń już zniknął. Jest już tak daleki. To jej krzyk z czarownego marzenia mnie zbudził. Zabił mi chwilę szczęścia. Każe żyć wśród ludzi. Nie ma jeziora, kwiatów i jasnego słońca. Udręka bez nadziei jest chyba bez końca. Drwi ze mnie i śmieje się z ironią okrutną. Więc źle mi dziś w tej celi. Bardzo mi smutno.